Umshaya sungazumbe isandla umshaya kanjani sungazumshaya sungazumbe isandla umshaya kanjani umshaya kanjani noma yasekhala engakhosini umshaya kanjani umuntu omkhale xolisa wena umshaya kanjani noma yasekhala engakhosini umshaya kanjani umuntu omkhale xolisa kodwa umshaya kanjani noma yasekhala emsakazweni umshaya kanjani umuntu omkhale xolisa sungazumshaya sungazumbeka isandla umshaya kanjani umuntu omkhale xolisa Zifazo ukanyameni awuvea mindu uvea sanyinganga Zifazo ukanyameni awuvea mindu uvea sanyinganga Zifazo ngentanga awuvea mindu uvea sanyinganga Jingoba umtuga noma ngintulele awuvea mindu uvea sanyinganga Jengoba umtuga noma ngenzelu awuvea mindu uvea sanyinganga Awutshela abantu awuthi ngaleya mina awufika sanyinganga Awutshela abantu awuthi ngaleya mina awubheka sanyinganga Ngithi ncinci wenganami nabo bonke wawumthuka nabo nemuka nezihoshi Ncinci wenganami awubonke wawumthuka nabo nemuka nezihoshi Baxabene bodwa buka namhlanje wonke ababemthuka benzani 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 Nixabene lodwa buka namhlanje wonke ababemthuka benzani Baxabene buka namhlanje yibo ababemthuka buka namhlanje Baxabene buka namhlanje Uzokama kwendo kuza namhlanje ngoba yamindu yelena nando yisa Uzokuma kwendo qibe namhlanje yamindu yelena nando yisa Baxabene bodwa buka namhlanje Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Awuke nesipho sesuya nomgozelo Baxabene bodwa buka namhlanje Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Awuke nesipho sesuya nomgozelo Yameme intombi enyama sokuphela balilizela zonke izizwe ngisho lepesha kodwa ngiyabhayizile lo mvumo Utshela mina wethu ngunogwaja lozigunda kundlo belethe inhlambe emhlanje umthathu wenduka inika amafaka amaqeda ngamenzi lutho ngoba ngisho isangoma sesazama naso sehlule Nodunudunu nawo seke wazama futhi naye wehlule Ithi sanibonani ma Blue Nation sizwe sikhulu sikaMaskandi kulo Maskandi singani lezi zamanje Up, kuba up, up, kuba up, up, kuba up Nina bakwaGulu Imoto ngusihla amathamba isikaza phinda ithathe usikiki kudlunqenqe ngomkhelo wethu azawulingane wesangoma Wethatha ithepu buka Hayibo wemajola Umlalanda Johnson Zembathi inkundla ngudlalele kudla emaqela umfana yapha kuyathululu njengomakoti esenzini Umjuda lotifaza umjiva wajikjela ijazi zangoma joyini ijezi lamajaha Uphethe ngokujayivela umntwaqo wejongo simaqede wamjuka umjongo wesibhedlela Hawu khona ukuthi yesh Awuthini kithi
sengingangawe ntanga yethu wawuthi kuyoba njani kanti wena awu Dunu kade ngikubuka mfana wami kunjalo hawu nangu matshitshi edlula nangu matshitshi matshitshi awume lapha Tui arena wawuxhasa ukhathi Tui golide into engekho into yakhandwa awungezwa Dunu mfana wami kuthiwa umuntu uma esebenza nawe unedebe nemali bese uyamxosha ngoba ufuna ukuba nemali wedwa siphila kuyo ikhuluma lezi ndaba nje izindaba engafuni iminake lezi ndaba engafakwa kuzona waqala kumjikijela ufike emqubeni wamthuka ngenzela utho maqede wakuzila uthe ujika lapho wawujikela uNdlubheka umfoka noNdindla wakuzila uthe ujika lapho wayekuyimfezi emnyama nakhona futhi wakuzila wathi usuqala umthengiseni usuthi naba kabhutha babe bekhona vele anganginaki indidane ngoba kade waqala uqili wena uthe kusuka lapho awusufuna iqinga lesibili ngoba lelo kuqala iqinga lisebenzanga umhlangano obanje legoli kungala besungizwe emthuni kanye nawe noGasela kwathiwa kuzokwenziwa njani makunjena nathi inxelela ngakithi shani lo wangakithi ngizomhlotha nakuphendule bese uyaduma ngoba vele uyadumisana maqede wayesekunika imbongi awujanje macingwane ngiyabonga izitha zakho mngane wami icela amaphakade wayishayi onkoli mngane wami usuthi izandla zakho ziyathinta ziyabusilisa wakhohlwa ukuthi izandla zakho ziyathinta ziyaphuphisa ngisho ngoba izandla zakho zinyama ikheho ingaholokolo ngathi ekasatha sanda sekciwane siyathinta siyaphuphisa baphi nje osikandikile baphi nje ovusinobo baphi nje ofexakusela angisayiphathi-ke okunxusa mngane wami angisachoma ngisho nangayo nami wayifakela isigcwagcwe sithi gcwa itshela lezi ndaba nje mngane wami ngihlukumezekile ngoba wathatha igolden hour yami wayifaka lesigcwagcwa sakho ngezandla zakhe ey'bonisayo angisayifuna uyibona mngane wami ngagcina nje khona lapha ngoba wawusuyiphuphisiwe wahamba nje ijane nedumela lakho mfana kithi washiya sodwa kwamhlaba ngasale ngijabulisa abantu ngokubhala imicimbi uthe kujika ngase ngiyeke ukubhala imicimbi yasithathe uyu maholoholo ngezandla nangomaholoholo ngobuso wawuvala umcimbi kwaba kanye wabhixa futhi ngezandla zakhe yaphupha futhi imicimbi usakuzwa nje kukhulunywa ngokubhala umcimbi njengamanje konke sekuthithwa uwe mngane wami kuyaphupha nje uyakhala uDJ Bhunu uthi selokacula nawe mngane wami akaphindanga uthola umsoco konke sekuthintwe uwe mngane wami kuyaphupha sandla zakhe zimnyamene nje ithinte bese kuyabola baphi nje omacekeceke hawu iphosene embawuleni bafana bamayiki into engizoyenza ngizokwenza njani uma kuthiwa culana okunye ngathi imbongolo okunye ngathi ikati okunye ngathi umhlwane okunye ngathi umnqumo okunye ngathi ixoxo into ongayazi hawu sandla senkosi yomaskandi siyathinta siyadumisa siyaphaka siyasuthisa awubheke nje uDunu ungakanani manje asiyoza nini ukuzobonga manje abafana ngoba lokho afika emculweni umnotho nje ulanda ngegama lakho usakhumbula ukuthi wathini mhlazane esibizwa amakhosi awume ngukhumbuse angithi wena wathi ilokhu wahamba ibove emhlabeni umuntu wasale wakududuza indamlenze kwaze kwafika isikhathi sokunawe uzungene emculweni nangenhlanhla sahlangana ngi-5 FM eThekwini wacela ukushutha nami bakushutha abasakazi washo wathi indoda esusele nawo manje oyithandayo emculweni nina uqobo lami uyangibika namhlanje mfana wami uyakutshela kodwa inembeza wakho mfana wami uyalazi sandla siyakuba siyathinta siyadumisa ngavuselela igama lomkhosi kwaTrend nawe futhi akhuluma ngokugcwalisa iy'nkundla ey'nkulu kwaTrend yagcwala iMabhida ngiyabonga siswe sase-South Africa ngokuyoseseka eMoses Mabhida namhlanje igama likaMaskandi liphezulu ngenxa yenu hawu Orlando hawu kodwa ngithi Orlando yabantu nanamhlanje ifomu eyekaze ifike unjalo-ke umona mngani wami uyozube mncane umlenze uyehla uyenyuka nanamhlanje mngane wami akaze kulunga usoze wahlangana ney'meneje ey'nkulu okuthiwa ophela uthi ayingene iphume emahhovisi zikufunela iy'mali zoxhaso ngoba sikuphethe kabi isikole phela ngiyakuhlula uNsipho ziyasula ngokudlalela ezansi kwenkabo usikephe mgetshula uvakana le mzezwa umqobo webhantshi layihlakaniphe beyisiwula umdlaliso wey'ngane mbetoni nomaqhudi ashiyani yoba kuyifica mfana bese ngithi ngingashuzi mayikhethe ushiya bedla usifuni nefoloko phezu kwedombolo ngusayida negbila ceme ney'khaka qoshe ney'nqwele maqede azonda abakalibadla buya Dunu ngaqedi awuyahlupha nawo masondo ngokulamula njalo uyisilima ngempela wena matamtam ubuzolwa kanjani nami ufake iy'bulo uyazi wena ngizokugibeza imbongolo ungaboni awufosi awubuhlulula nje mfana wami
Hey wena uyakhumbula useThekwini uthi yodlalela abantu live kasibona abantu ababidlanyana bathi bakuthanda bathandana awucula live ngizofana wami angithi uyacula wena aku live akelilalele eSouth Africa live komuntu othumela uMaskandi kodwa Nkosi ulive ke into nje wema awubaleki uzazi kahle mngani wami ukuthi ngiyakuhlula ngabalandeli uzazi kahle mngani wami ukuthi ngiyakuhlula ngokucula uzazi kahle mngani wami ngiyakuhlula ngakho konke nangogazi kubanda awulutho wena uma kwathiwa uqhatha nami uvela ubaleke udle phansi uthi mina ibrand yami uyithatha ibrand wena wazini ngebrand wena inkinga yakho wena ukuthi ungixuba notshwala ingakho yophuza ungazi nje bona hawu maye hawu cisha ngamkhohlwa hawu cisha ngamshiya hawu cisha wasinda hawu kahle ndoda woza macingwane ndiyabesitha nyanda emkhondo emagameni amathathu elawa SABC elingamaskandi kanye nelesitheli isho kuwe njalo kumgoqozi mbembumbulu isimo esaqashela ukusakaza sona safike saxoxa uTothoba ngabhekeka intwala igcwele ikhaya umthando abaculi azashade nomculi umkhuthuzo imali kahulumeni ngegama lemicimbi yabaculi athi uphakela abaculi kanti iphakela yena kwaqaqaqa labanye bequlu umahlala esitopini agibele eziye emnothweni shim lathuma ibhoba wathi ladunyiswa wena shim yathuma indamlezo wathi yadunyiswa wena shim wahlukanisa unyaka umroza wathi futhi wena shim wadabalasa udunudunu kwaze kwacishe kwazameka wathi wena shim wathuma unjoko uthi wena izile mnganami uthi usesitobhini lezi insuku sabheka abaculi abafika ngoba wena uphila ngamandla abaculi abafikayo yazi kuyoba nini udla amandla ey'ngane zakweminye imini wena ungumqathi wey'fundi azaduba amanzi ngisho ngoba ngeke ngahlangana nawe mngani wami kwelinye lamahhotela aseThekwini ngangithi usunempunga kanti chaza ingubo nje igcwele ikhaya umuntu oduba indlela kaphinda ihambe indlela ngibone ngawo usuthi wangidumisa uma ngabe uyadumisana wena uhlulwa yini ukudumisa umlakho lona oculayo ngithi ngiyezwa fana ngithi lezi insuku hamba uthi impi yami nawe uyophelela esibhanyeni ngeke udlale ingane wena uhlezi uzame fana ngithi mhlawumbe kwakulothi ukuthi ngawushiya ngawe lo mhlaba yezwa fana ngithi kuthi uyaphuma uyangena kubona bonke abantu engiphila nabo uthi ufuna unginyomfa nabo ngoba ufuna ungibona ngingathandwa muntu kazi icala lami yini wena ngitshela lezi indaba nje inhliziyo yami iyagobhoza futhi ivusa igazi ngoba wangiqhatha nomphakathi ngenacala ekubeni ulazi iqiniso futhi anginayo inhliziyo isono sami ukuthi nganqaba mhlazana ungigilele imikuku ukuthi ngiyofaka isibadla sakamthulu ngoba sengicishe ngifana nomkwenu ukuze singaphinde sixabane ngathi akaze ngikuzwe lokho futhi ungithela ngehlazo angazi ngiyibone into nje ilapho engafunda khona mngani wami ukuthi awuyena umuntu wena umuntu okuqashe ngithi kunje mngani wami kwenza wena ngoba wena wonke umuntu ucabana naye bengenantsha umJapani naye wayekusukela uZimdola naye wayekusukela uBanza wokhozi naye wayekusukela indidane yekusukela uGoba wayekusukela umcineka naye wayekusukela uNcele naye wayekusukela awuqa uyasukelwa ku awu kahle wena ngithi yekela uhamba ufonela abaculi bagwajisa uthi wena uyabuyela emsakazweni ngeke uzubadlala benza intando yakho kahle udlala ngezinye ingane futhi ngithi yekela uhamba ufonela bonke abasakazi bagwajisa udaba ezintando yakho babize emcimbini ungabakhokheli ngoba uthi uyabuyela okhosini mawufika khona uzozama ngayo indlela ukuthi uyabashifta ey'nhleleni zakho awu wazwanonya muntu kaNkulunkulu ngithi ngitshela zonke lezi ndaba engutshela zona nje intando yami futhi angihlose yami ngoba ngangithi ngiyokuhlonipha ngize ngihle noma ngoba ngangikubona ububi bakho kodwa ngangithi ngikuveze lokufakazi sokufika ekugcineni-ke manje ngicela ungixolela mkhwenkulu usungone kwanele phithiza wemphithizi baxoshise bonke vele ufuna bezwe ngawe ndodamadoda utshela mina wethu ngusibhakuza simehla bombe sakholezela umlungu ayitshele esendaweni yakhe bhakuza ibhuni ngesibhaye khuphuka wenkomshefi ngithi ngiyabonga kunina lonke sizwe sakaguqa nabona wonke umphakathi ongisapothayo ngithi lapho engithathe khona kuze kwani uNkulunkulu anibusise ngisho ngoba njalo mangiqokiwe mina ngiyawina njalo makunemncintiswane yabalandeli bami bahlezi bephumelele
Hawu mkhaya wami obuya phela emculweni kuyavaleliswa phela mangabe usiyeke umculo mina ngangasho ndoda ukuthi yeke umculo ngangumzwekisa njengesizwe yami ithena bonke abacula bangizonda baqhubeke bengizona ngoba vela akekho omunye abazongizona manje ngazondi mina ngizozonda abantu ngoba vele yimi umuntu otrendayo lapha emculweni inkosi yomaster uthanda ungathanda ithi ngihleli noThuthana umfokantovu usigoba amadlangala nogoba amahangula umqashula ngithi namathelele isehlula mpisi ngokwehlula amapisi umthithiyeli wenze zombanga endlini yodwa maqede engabi indaba zakhe umahlabana bemfika kude kwalesamthuba sebedlulile umshayi wentombi kujiniso ngithi nayidla amadumbi intotholo phela intombi simshile ithi valelisa kanjalo inkosi yesizwe eswensayo sesiyobuya sinibone kalibhami abelandelayo kodwa Dunu ufuna ngoshaya kanjani ngoba kuthiwa abantu besifazana abashawa kulelizwe Zimda ngoba lokho emakhanda bonke abekhathe nabo ukuzana